sekarang ini bakal buat slime tutorial yang masih pasangnya. Dulu nih lem yang beli aja di toko Shopee slime kit ya, ataupun di toko lain juga bisa sih, harus ada tungnya. Tuh udah tuang. Kita tuangkan slime activator. Tidak aja ya, jangan kebiak. Aduk ya. Aku bukan pause ini lagi ya. Aku aduk. Nggak jadi deh. Pakai nanti. Ibu aduk ya. Gitu. Kita mulai ya. Sudah mulai kelihatan kan? Slime best. Ini kelebihan lah. Boleh. Kasih lagi gitu. Kita ngaruh lah. Namanya kita harus aduk kita guys. Ini sudah buat. Sana ya. Tuh kita pakai tangan sumpah pertama kali lengket banget guys. Nah nih kita ngetekan tangan. Nanti ini lihat dulu ya, tuh bakal ASMR ya. Kita aduk dulu. Sudah banyak ya btw ini bikin. Tunggu guys, nanti gua akan ASMR. Oke, bye-bye.